O espectro político en Ribeira coa irrupción do PBBI deu como resultado un cambio significativo na nova corporación, moito máis polarizada. De entrada, coa desaparición de IPDR e tamén de Cidadáns. O Partido Popular de Manuel Ruiz segue a ser a forza máis votada, con 9 edís, pero non lle serán suficientes para acadar a maioría absoluta. Un posible pacto do PP con outra forza parece improbable, máxime co partido Barbanza Independente, formación esta última na que se integraron varios concelleiros populares e que agora é o principal grupo da oposición, con 7 edís. Creo que se ha polarizado mucho, la verdad, al ver el resultado entre el Partido Popular y el Partido Barbanza Independiente. Hay otros partidos que han quedado, bueno, algunos han desaparecido de la escena política ribeirense y otros han quedado reducidos casi a la mitad. Pero bueno, eso no quiere decir nada. Lo que la gente nos transmite es que el Partido Popular ha obtenido 9 actas, pero el resto de la oposición, incluido nosotros, hay 12 actas ahí. Eso significa que hay una mayoría que ha querido un cambio y que quiere un cambio. Dende esta última formación apuntan a que non negociarán co Partido Popular, pero abren a posibilidade de establecer contactos con outras formacións para tratar de acadar posibles alianzas que signifiquen un cambio das actuais políticas municipais. Sí, nosotros hemos dicho en campaña que había formas y políticas que la gente estaba muy cansada y sobre todo actitudes de cara a la ciudadanía. Nosotros con el Partido Popular no vamos a negociar y estoy hablando con fuerzas que representan a gente que no ha querido ese tipo de políticas. Y ahora pues depende de si los partidos están dispuestos a decir, bueno, nos paramos, nos sentamos y vamos a hablar. Creo que no nos podemos quedar dormidos y la gente tiene, los partidos con sus más o sus menos representantes, tienen que decir si están dispuestos a hacer algo o quedarse sentados, que es muy lícito, cada uno puede hacer lo que, cada partido lo que considere oportuno, pero yo creo que hay una oportunidad de decir, por lo menos vamos a cambiar ciertas estructuras, vamos a cambiar formas de gobernar.